Finale mutwaye igikombe, mwiyumva gute? Novuga ndaryohewe cyane n'intsinzi duhejeje kuronka mu rukino rwa nyuma rwa finale, tukaba dutwaye n'igikombe. Novuga n'umunezero kuri Académie Zoé yose muri rusangi, hamwe na jewe ku izina ryanje. Urukino wabonye ko rwarimo ama tensions menshi, amakarata. N'urwo rukino mwarwanye gute kubona kubahagarika? Novuga finale, nk'uko muri coaching tubivuga, finale ntibayikina, finale barayitsinda. Uko rero twakinye, uko twahora dukina vyategerezwa guhinduka bivanye n'urukino twariko turakina. Abana bagize tension, nico gituma habonetsemwo amakarto, ariko Imana yakoze iradushikana ku munota wa nyuma dufise intsinzi y'igitsindo kimwe, turashobora gutahana igikombe n'amanota 3. Murarose n'uburenganzira bwo gukina igice quatrième division, ariko turabona ko abakinnyi basanzwe bakora iryo kosa. Nivyo mugiye gukina canke hari ikintu mugiye guhindura? Tugiye gukosora kubera quatrième division n'urundi rwego. Novuga haba harimwo abakuze buke buke, aba baracara abana, ntibarengeje imyaka 15. Rero mu mwaka uza bazoba bari bafise imyaka 16. Nibaza ko hariho bimwe bimwe tuzogenda twakosoye, ariko Académie Zoé kandi iragutse, turafite n'abandi bakinyi bari ku ruhande tuzoca dushiramo kugira bashobore guha inguvu aba bandi bana bakiri batoya.